Hello everyone, welcome back to Karbi Liyangpo channel. So this is English into Karbi translation. Without any further delay, let's start the video. Hi, hello. Kardom. Kardom. Welcome. Welcome. Vang-iknon. Vang-iknon mate kurvangthu. Kurvangthu. Good morning. Good morning. Adap keme akardom. Adap keme akardom. How are you? How are you? Birta kosonlo nangli ke? Birta kosonlo nangli ke? I am fine. I am fine. Neli mesen lang. Neli mesen lang. What is your name? What is your name? Nangmen kopilo? Nangmen kopilo? My name is Sarmen. My name is Sarmen. Nelimen ke Sarmen. Nelimen ke Sarmen. Do you know me? Do you know me? Neliphan nangchini ma? Neliphan nangchini ma? Yes, I know you. Yes, I know you. Kalang, neli nangchini. Kalang, neli nangchini. Where are you from? Where are you from? Konat penlo nangli ke? Konat penlo nangli ke? I am from Karbi Anglong. I am from Karbi Anglong. Neli Karbi Anglong pen. Neli Karbi Anglong pen. Where do you live? Where do you live? Nangli konatsi dolo? Nangli konatsi dolo? I live in Diphu. I live in Diphu. Neli Diphu si do. Neli Diphu si do. Where are you going? Where are you going? Nangli konatlo kedamji? Nangli konatlo kedamji? I am going to market. I am going to market. Neli hithi si kedamji. Neli hithi si kedamji. What will you buy, dear? What will you buy, dear? Kopilo nangli kenamdamji ke? Kopilo nangli kenamdamji ke? I will buy some vegetables. I will buy some vegetables. Neli han chonamdamji. Neli han chonamdamji. What are you doing? What are you doing? Nangli kopisi klemlo? Nangli kopisi klemlo? I am doing my office work. I am doing my office work. Neli office asaisi klembom. Neli office asaisi klembom. Which office do you work? Which office do you work? Nangli koso office si sai klembomlo? Nangli koso office si sai klembomlo? I work in bank. I work in bank. Neli bank alongsi sai klembom. Neli bank alongsi sai klembom. Do you have a job? Do you have a job? Nangli voreng do ma? Nangli voreng do ma? Yes, I do have a job. Yes, I do have a job. Kalang, neli voreng do. Kalang, neli voreng do. Who is he? Who is he? Komatlo alangli ke? Komatlo alangli ke? He is my elder brother. He is my elder brother. Alangli ke neli-iklo. Alangli ke neli-iklo. Do you love me? Do you love me? Nangli neliphan nangchinghon ma? Nangli neliphan nangchinghon ma? Yes, I love you. Yes, I love you. Kalang, neli nangchinghon. Kalang, neli nangchinghon. Are you coming? Are you coming? Nangli vangbomlo ma? Nangli vangbomlo ma? Yes, I am coming. Yes, I am coming. Kalang neli vangbomlo. Kalang neli vangbomlo. That's all for today. Subscribe now and see you next video. Thanks for watching.